Ocampo and Velasco family, Michelle Norin Paule, Ocampo family, Lawrence Sunglao, Rodolfo de la Cruz, Alden Columna, Martin Sason, Mario Mariano, Dondon Asuncion, Antonio and Seni Asuncion, Santiago Alfonso, Ramses and Mary Grace Cinco, Marino Pecson, Salonga family, Ronnie Simon, Jomar Limlingan, John and Joy Ritis, Erlinda Angeles, Milagros Gasa, William Aniceta, Minda Rivera, Linda Marcelo, Christy Ocampo, Donna Rivera, Seni Aniceta, Gerald Parico, Amelia Carlos, Denden Parico, Net Carlos, April Manlutak, Marites Alma and Melda Parico, Albert David, Alberto and Erlinda Parico, Flor Sila and Jose Dasig, Marita, Mirna and Kiel Dayaw, Lisel Beltran, Maricar Cortez, Jobet Alfonso, Elsa Alfonso, Rodrigo and Willie Parico, Baby and Erning Alfonso, Auring Alfonso, Aurora Eraques, Ariel Alfonso, Lino Ponyo, Pilar Sita, Linda Adaya, Mercy Aurora, Mercy Mungkal, Triponio and Let Dasig, Mel Gabriel, Gabriel family, Isa Marie Mercene, Maria Jena Canlas, Alain Lakindanum, Arnold and Leah Kayanan, Irene Between, Marley Guevara, Rodolfo de la Cruz, Danilo Serrano, Mirna and Eddie Manlutak, Ana Mikey and Ayla Daag, Cabrine Mendoza, Rudy and Tess Bello, Doktora Reggie Sarmiento, Claire Mendoza, Josie Serrano, Maria Yeyet Serrano, Maria Paula Mendoza, Charito Saagun, Rick and Alma Bitug, Evelyn Bitug, Edith Layug, Chona and Rosby Dizon, Dondon Dizon, Rico Gilas, Martin and Lodi Sason, Edsel and Annalisa David, Kayanan family, Teto Seng Ocampo, Marcy Ocampo, Danilo Serrano, Rita Manlutak, Lai Chia, Roderick Nulud, Juanita Turla, Cora Mendoza, Gustibaste Gueco Ocampo, Totomango Castro, Dungca Saplala and Magtoto family, Simeon Simpao Jr., John Paul Santiago, Joji Pascual, Mona and Julie Between, Lian and Chris Gibson, Pierre and Simon Between, Lydia Tayag, and Ella Pangilinan, Romeo Gatus, Ning Paarit, Mario, Maricel, Crispin, Rizalin, Eronimo Jr., Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgara Gatus, Abelina Salonga, John Benedict and Nina Salonga, Boy Manabat, Roy and Remy Between, Mark, Jenny, Sky Between, JJ, Charmaine, Emmanuel Between, Angelica, Agnes, Raymond, Pabustan, Ronald, Rolando, Simprosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordon, Rodi and Stella Winifreda, Joe Santiago and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Esplendor, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry Liangco, Prince and Michelle Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, John John Jolly Javier, Melchor and Clarita David, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Deutz, Gualberto and Rosario Gosum, Juanito, Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade and Janela, Erwin and Erwina, Febrero family, Kim Mariano, Serrano and Cuenco family, Edwin Bailan, Sikat and Almario family, Belly and Lorna Steven Vesconde, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Cheryl Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana and Anika Kayanan, Angela Minabes, Rolly and Resi Manabat, Tess Nulud, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy Bernal, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Beth, Ray and June David, Arlene, Nelson and Randy David, Lucy and Betty Danganan, Otis Riley and Audrey Laksa, Miguel family, Adolfo Garcia, Monri and Marijo Marquez, Constantine, Bless and Chris Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynaldo Giao. Para king makapasubaling kayadwanan da di Clarita, Ann, Marjorie, Estelita, Erby, Jonalyn, Marbelin, Maria Angelica, Erica, AD, Mark, Giselle, Victor and Renato Angeles, Michelle and Joseph Layug, Marites Layug, Lian David, Ralph, Romel, Ramil, Rodenel, Raymar Manlutak, Roselyn May Between, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, George and Marilyn Inco, BM Tonton Torres, PJ Castro, John Mark Aberde, Randolph Latorre, Mayor Dante Torres, Paulo Torres, Boss Joe Mendoza, Abner Eugene Gozum, Bobet and Lenny Cruz, Boy, Maria, Auring, Sila, Jose, Resi, Puring, Tess, Rolly, Juanito, Miguel Cruz, Sian, Charlen and Luan Dizon, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Junsen, Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Jasmine and Bong Minabes, Romeo and Tess Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, John, Gerald and Ian Lasco, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Patricia Carreon, Elisa and Brian Datu, Maria Aurora Dizon, Patrick, Jenina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Jesse, Jonah, Rolly, Michael, Maria, Nonad, and Elisa de Mesa, JP and Joan de Mesa, Agnes David, Pedro Salvador, Felisa Isaias Consorcia, Cornelia, Ruth Ann Inco, Estela Marie Ocampo, Vivian Lapira, Boyet Rexen, and Roderick David, Annie Bichelle Santiago, Ralph Romel Ramil, and Rodenel and Raymar Manlutak, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Mark Ener and Cherry May Paarit, Michelle Paarit, Arturo Torres Jr., Aldrin Aaron, Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Christopher and Rosalyn Bautista, Narding and Teresing Bautista, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios, Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Nel, Arlene, and Ferdy Nuki, Lita Manarang. Para king malaguang kapaldanan di Roel Nagit, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Desiree Sembrano, Jennifer Evangelista, Milagros Pagintu, Ronald Cristobal, Jonalyn Malyari, Abigail Jara, Richard and Gilbert Cuenco, Jenny Santos, Tiburcio Anastasia Magsino, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Epipania Liangco, Melchor, Reynald, Jaime, John John, and Claire David, Joe Tantenco, Lucia Flores, Adelaida Febrero, Marina Santos, Clydis Flores, Arceli Valerio, Flora Tambalo, Kenen Rosal, Jose Castro, Lorenzo Alipio, Lani De Jesus, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresa Pacatcatin, Arsenia Inco, Josie Inco, Cherry Cruz, Nerita and Hermie Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Jonalyn Regara, Gabriela Regondesi, Eda Baleti, Victor Manabat, Rita Tiangco, Nerita and Hermie Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Lucina Taruk, Estelita Sikat, Sian Carlo Bautista, Angelito Miguel, Tet Lapid, Diana Canlas, Minerva Kayanan, Raul Lenny Gosum, Efren Padilla, Angeling Parico, Belencia Saplala, Paul Castro, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Caninero, Estrelita Soriano, Yorgana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Enedita Bituin, Behata Caninero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante. Para king kapayapan ding kaladua ri Julio, Zoila, Nicolas, Lucia, Anastasia, Apolonia, Pedro, Maria, Ireneo. Julieta, Consuelo, Gregoria, Margarita, Alicia, Eduardo, Josefina, Dominga, Martin, Andari, Manuel, Gloria, Salustiana, Pablo, Felix, Milagros, Glenn, Inocencio, Ines, Apolinaria, Andres, Guillerma, Kayela, Cristel, Macario, Agustina, Julieta, Jocelyn, Joyce, Remio, Juanita, Luciano Senior, Luciano Junior, Jason Manabat, Florencia Reyes, Bartolome Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Nicolas, Esteria, Aldrin, Venti, Lydia, Trinidad, Leonor, Bienvenido, Jose, Guadalupe, Felicidad, Eduardo, Delfin, Maria, Carlos, Beatriz, Erlinda, Rosalinda, Santiago, Clara, Priscila, Roque, Jose Dasig Senior, Norma, Rita, Manuel, Roland, Ben, Kevin, Leonor, Bienvenido, Jose, Guadalupe, Nestor, Maximo, Wilmar, Cecilio, Encarnacion, Irene, Enaro, Eulalia, Macaria, Ernesto, Lorenzo, Josephine, Maria, Alex, Veronica, Carmelino Senior and Junior, Virginia, Eremias, Mario, Demetrio, Perlita, Emelita, Jenibel, Conrado Senior and Junior, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Lydia, Raimundo, Dionisia, Ruben, Lourdes, Juana, Maribel, Roel, Alma, Nelson, Lydia, Tomas, Alfonso, Ramon, Jesus, Virginia, Atanasio, Marla, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Catalina, Pascual, Ricardo, Brian, Noel, Abelardo, Juan, Euloyo, Macario, Emerenciana, Ben, Kevin, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina, Junior, Miguel, Pasencia, Cora, Nuring, Corazon, Jerry, Ronnie, Jesse, Umbilina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Elvira, Pablo, Maria Luisa, Emil, Juanita, Rufino, Marieta, Orlando, Victoria, Felipe, Nicolas, Apolonia, Pablo, Hermeneilda, Herminia, Marivic, Antonia, Ising, Julian, Nicole, Carol, Oscar, Lina, Lito, Ben, Bening, Ipi, Agripino, Boy, Let, Gilbert, Jerry, Diding, Maka, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reino, Jose, Danilo, Edgar, Claire, Frances, Librada, Clarita, Ruding, Agustin, Erlinda, Melanio, Arcelia, Laurentino, Miguel, Maria, Uliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, Yesia, Drens, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Homer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Marciano, Macario, Philip, Vincent, Paul, Christian, Felipe, Victor, Josefa, Severino. Victoria, Pablo, Karing, Lading, Maria, Roberto, Nemerato, Glenn, Benito, Uliana, Segundina, Francisco, Miguel, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Pedro, Salvador, Angel, Felisa, Isaias, Consorcia, Cornelia, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Orit Hopstein, Juan Dominga, Tarcisio, Renato, Marilyn, Michael, Tim, Patricio, Sergio, Flor, Alejandre, Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Eddie, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Roelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Pilo, Roman, Lusing, Jorela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Pacifico Senior and Junior, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Miriilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Arolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, malugud tayu pung pagmasusyan ngeni ing kafiesta na ning mal a esposo ning Birhen Maria, ing maligayang i San Jose. Malugud ta pung manalangin kaya, panalangin ta la ring kekatamung pengaring lalaki, ring asawa tamu, deng karpintero, kilala tamu, at idaun la king malugud nang pakalulung San Jose. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pung ining purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pigkatiwala me ing talapagligtas mi king pamaningat nang San Jose. King saup ding kayang panalangin, manatili ya sanang susuyu ing kekang Iglesia king Ginu ming Jesucristo, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. King benging ita, ngana ning Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu king pasabi ku ing anti kaniti. Aliwa ika ing mitalakad king templung pituknangan ku. Potang mate na ka at mikutkut king kutkutan da ring makatua mu, gawan keng ari ing metung karing anak mung lalaki, at gawan keng matatag ing kayarian na. Ya ing mitalakad king templu para kanaku, at papanatilian ke king kapilan pa man ing trono ning luklukan. Aku ing maging tata na, at ya naman ing maging anak ku. Nung mikasala ya, patawaran me king antimo ing pamamarusa na ning metung a tata king anak nang mikasala. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatili ya ing kekang trono king kapilan pa man." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing anak nang David, bie ya kapilan man, mie ya king kapilan man. Ing anak nang David, bie ya kapilan man, mie ya king kapilan man. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ibalita ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu, matatag yang anti ing banua. Ing anak nang David, mie ya kapilan man, mie ya king kapilan man. Nganang sinabi, "Ating kasunduan a gewa ku king kakung pinili. Pengaku ku kang David a talasuyu ku, king ing lahi na kaku yang papanatilian ari kapilan man, at ing kayarian na e ya miwakasan." Ing anak nang David, mie ya kapilan Kanaku sabian na, ika ing Tata ku at Dios ku. Ika ing talaingat at talapagligtas ku. Parati keng tuparan ing pangakung binye ku, at ing kasunduan mi manatili ya. Ing anak nang David, bie ya kapilan man, bie ya king kapilan man. Ing anak nang David, bie ya kapilan man, bie ya king kapilan man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Pengaku na ning Dios kang Abraham at karing lahi na king ing yatu maging bandi ne. Miyabie ya iting pangaku, e uli na ning pamamintu nang Abraham king kautusan. Nune, uli na ning meniwala ya at tinggap neng banal ning Dios. Inya, makatalakad ing pangaku king kasalpantayanan, ban makilala king ing pangaku, metung yang grasya a babie nang alang bayad ning Dios, at makasadya para karing sablang lahi nang Abraham. E mu karetang mamintu king kautusan, nune pati na karetang ating kasalpantayanan a kalupa na ning kang Abraham. Tatatayangan i Abraham, antimo ing sasabian ning kasulatan, pepalyarian da kang tata ra ding dakal a bansa. Wa, tatatayangan i Abraham. King arapan na ning Dios, nung keni na binili ing kasalpantayanan na. Ing Dios a pepasubling mie karing mete, at mumutus king pangalto da ring bage e sadyang makalto. Agyamang balamu alang kapalyarian itang panenayan nang Abraham, menaya ya pa murin at meniwala. At king anti kanitang paralan, milyari yang tata ra ding dakal a bansa. Antimo ing mipangaku keya kanitang misan, ding lahi mu maging kasindakal da la ring batuin. Uli na niti, king kapamilatan ning kasalpantayanan na, metanggap yang banal king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kapalad da retang king templo mu manuknangan, keka magkanta lang kapurian a alang kawakasan. Ligaya't kapurian keka, Jesus, Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jacob ya ing tata nang Jose, a asawa nang Maria, at i Maria ya ing ima nang Jesus a mayayaus Kristo. Anti kaniti ing pangabait nang Jesucristo. I Mariang ima na at i Jose, atin lang pamitangwanan kasal. Bayu ra ikuang mikasal, meyakit king i Maria mabuktut ne. Iti milyari king upaya ning Espiritu Santo. I Jose a maging asawa na, metung yang taung banal, e na buring misalbag ya marine i Maria, anya binalak na nya mung kawan yan king lihim. Kabang isipan na ing makanyan, pepakit ya kaya king paninap ing metung a anghel ning Ginu, at ngana, Jose, a lahi nang David, e ka tatakut balausnan meng pakasalan i Maria, uling ing kagli na milyari ya king kapamilatan na ning upaya ning Espiritu Santo. Ibait ne ing metung a anak a lalaki, at ausan meng Jesus, uling ya ing magligtas king balen na king pamikasala ra. Anyang migising ya i Jose, tiparan na ing utus na ning anghel ning Ginu. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mumuna pung dili, dakal a salamat king pamanagun yu pu kaniting mies, aldo na ning kekatamung maligayang i San Jose. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. E ko pu mabibigla. Buri keng ideklara kaniting kafiesta na ning San Jose, anting kaduang patron ning kekatamung parokya, keti parokya nang Santiago. Kaduang patron, anita. Atin pung mapilan a parokyang pibatan ku na, mapilan a mangaragul a parokyang balu ku, maliban keng patron da, atin lang secondary patron. Alimbawa pu king Marisol, ing patron da ing Espiritu Santo, kadua dang patron ing Birhen ning Rosario. Makanyan pu, kareng mangaragul a parokya, maliban keng patron da, patulunan da, atin lang kaduang patron. So, itamu pu, nganga kung dili, dideklara ke i San Jose anting kadua tamung patron. E tamu pu balu ita, pero makanyan pu ing gagawan tamu. Yang kikilalanan tamung kaduang patron. Atin tamung fiesta na neng Easter Monday, yang lilimbun tamu, buri tamu yang mumuna, yang tatauli, yang sentro ning selebrasyun tamu. Uling karpintero tamu ngan, kilalanan taya pu i San Jose, anting aluagi at anting karpintero, patron da ring karpintero. Pero ita kakalinuan, kaduang patron. E, makanyan e. Ating kaduang patron da ring karpintero, i Santiago. Ya mu pu kabud king kekatamung retablo, alben ye pu, na pipiblasan tamu. Nung ing retablo tamu, ala ni metung kareni ing pipiblasan tamu. I San Jose, ya mu kabud, pipiblasan tamu. At atin tamung imahen ning kayang pangamate, ay, magtaka ku pin, ot ala tang baryung San Jose. Siguru ing gawad kalinga, sabian ta karela ing patron da i San Jose. Okay, so, kikilalanan taya pu, anggang e mababanggit, anting kekatamung kaduang patron. Parangalan taya anting karpintero, Dakal keng kabiayan tamu keng pamagkarpintero, dakal keng lalaki tamu keti king parokya tamu, karpintero la. So, nanu pang e tamu asabi tungkul kang San Jose? Nanu pang e tamu apigunam tungkul king bie na? Nabengi pung makakera ku king kuartu, uling marok ku pu daramdaman, pasensya na ko pu, e da ku apagmisa napun. Talagang matsura ku daramdaman napun pu, anggaman ngeni. Daramdaman na ko pung magkangi kening gazebo. Salamat pu pala keng San Agustin, ya migsadyang apunan kekatamu. At balu ku, atin la naman sadyang almusal ngeni. Okay. Daramdaman da ko pu karin, e pa man meyari ing misa, naku, kangi. Kanyaman da yata ulam den, e, aku. Anggang mayari ing misa. Isipan ku pu, nung mabie ya kaya i San Jose, buri na ini. Nung atyu ya kaya i San Jose, mag-enjoy ya keng kangyeng ayni. Nung lalung taya pu ing bie na ampong estilo na keng ebanghelyo, ing pakibat, maragul a ali. Siguru gulutan na katamu. Siguru paburen na katamu king kangye tamu. Bahala ko keng nanu siguru kekatamu. Uling, i San Jose pu, keng balu tamu, keng ababasa mu keng ebanghelyo, tahimik yang tau. Tahimik yang tau. E man makaimbubulad. Ing kamatutuan, ala tamu damdaman kaya. Keng buung ebanghelyo, adwa tamu mu dimdam kaya. Anyang isipan neng kawan yan i Maria, at anyang penintun de ing Ginung Jesus anyang malati ya. Deta mu adwa reta, kaybat na nita, ala, tahimik, ala nang mebanggit kang Jose. Uling ala lang abalu reng ebanghelista, ali, ali. Uling ita pu ing style nang San Jose. Ing English, ara kanini, he loves stillness. Stillness. Tahimik, e bubulad, mitmung kapayapan, mitmung kababan, agad namu manahimik. Pero e na buring sabian nita nang e ya magmasid, e ya mimisip, e ya migugunam, lalu mung agawa ita nung payapa ka at tahimik ka. At tatandanan ku pu, ima ku, i tatang ku, di-describe ne i ingkung ku, manang tatang nang ma ku. Nuko ngana, i ingkung mu ngana. Anggang papamakbungan de ing metung bomba keng siping na, e ya man bumulad ngana. Uling tahimik ya mu, he loves stillness. Magugulu na ing e gana-gana, karin ya mu, tahimik. Pero atatandanan nang ma ku, kang ingkung ku, kang tatang na, ing pangadisiplinadu na, at he means every word he says. At ing kabaldugan, patutuan na ngan, inggang amanung sasabian na. Siguru pu i San Jose makanyan ya. He loves stillness. He loves quiet. Bayu pa miras ing pandemya kekatamu, anggang alang pandemya siguru, i San Jose manatili ya king pibale-bale na. Bayu pa miras ing presyu ning gasolina, at e ta na makaing lilibut, uling mal talaga ing gasolina, i San Jose siguru, nung pwede mu, manatili ya king pibale-bale na. Uling he loves stillness and quiet. Potang tahimik tamu pung maging still king bie tamu, kanita ta pa mu akit ding mialiwang grasyang pigkalub na ning Dios kekatamu. In our stillness and quiet, kanita ta ya mu akit ninu talaga ing kaluguran tamu. Kalupa nang San Jose, king katahimikan, ikit na talaga ing lugud na king Birhen Maria. Kapamilatan ning paging stillness tamu and quiet, kanita taya mu pu a-feel at damdaman ing Ginung Dios makipagsalita kekatamu. At kapamilatan ning stillness and quiet, kanita taya mu pu akit ing tune sarili tamu. Ini pu ing grasya nang San Jose, ining bendisyun babie na kekatamu, anting kadwa tamung patulunan. Itamu pu keti Betis, ay, maligaga tamu. Nakatang karakal fiesta, nakatang karakal gagawan, at nakatang karakal, alus pupulay itamu, pupulay, buri tamung masaya, buri tamu. Siguru masanting ya pung kaduang patron tamu. Ban kanita, papanatagan na kata lub, magitang still and quiet, ban pigunaman ing grasyang tinggap ta na king Dios. Amen. Amen. Minsan pu ating metung a tau, mewala ya ing mal nang relo. Panintunan ne. Beligtad na ngan ing sala, lininis ne ing kuartu na, pemalis na ne ing buung bale na, pero e ne akit. Durut-durut ya, pamaligtad ne ing egana-gana, panintunan ne ing relo na, e ne akit. E ne akit. Bandang tauli king pagal mipalukluk ya. At kabang lulukluk ya, menahimik ya. At king kayang katahimikan, atin yang dimdam, malating swala. Penintunan ne, nu ya mabibatan ing swala, at ikit ne ing kayang relo. Ing bie man pu makanyan ing kai. Kailangan tamung balang kai lulukluk, manahimik. At kanita, damdaman taya ing swala na ning Dios para kekatamu. Manalangin tamu pu king Dios, king pamamilatan nang San Jose, na tamung maus kaya, Ginu, mamaus ke keka. Itamu ngan pu. Ginu, mamaus ke keka. Para king Santa Iglesia, ban kapamilatan ding panalangin nang San Jose, a keyang patron at talapaglualu, ding keyang pamuntuk manatili lang tapat at talaingat ning mistikong katawan nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para kareng pamuntuk ding bansa, maging uliran de sana ing pamuntuk ning banal a pamilya ning Nazaret, agad da sanang gagampanan ing aduan ning siwala ring memalen antimo nung makananung i San Jose, agad nang tutuparan ing kaburian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para kareng talapagobra at magobra, maging mayap at tapat la sanang talasuyu ning Dios at ning karelang balen, apagkatiwalan a dake ning panyulung king agrikultura at industriya ning kekatang bansa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para kekata ngan, maging talataid taya sana at uliran i San Jose, sukad ning bie tamu, ba tang apangaintuliran mate antimo ya kareng takde ra di Jesus, ilang Maria, at akamtan tamu ing bie alang angga. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Yabe tala pu karing panalangin tamu, ring kapatad tamung mag-birthday, Jose David, Caleb Chander Mangahas, Maricar Justin Baste, Jesusa Gueco, Jose Feliciano. para pu king payapa nang pamaglakbeng Ernesto Dabu Jr., at para karing kaladua ra ri Encarnacion Villanueva ampo i Joe Reyes. At para pu karing sarili tang intention, tahimik tala ngening ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, bustan yu pung manahimik ke saguli ing pamibie-bie mu. Danasan king katahimikan ing lugud mu at kaburian mu para kekami ngan, kapamilatan nang San Jose, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kambe ning alang makapasubaling lugud, i San Jose, iningat ne ing kekang anak a mibait king Birhen Maria. Asuyuan da ke man sana king kekang altar kambe dareting ning dalise pusu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kabang parangalan mi ya ing maligayang San Jose. Birian mung miyabie ya king Nuan a Birhen Maria i Jose, a yayasahan mu king katapatan, bang anting ibpang lumingat king balayan a makayagum king kekang anak. King kapurian ning Espiritu Santo, beit ne ning Birhen Maria ing pakamalan mung anak, at para karela meging malingap yang kapamilatan na ning pamanlualu na San Jose. Kaya uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristianu, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu. Keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. At para pu karing sarili tamung intensyon. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Atin tamu pung ditak almusal, sidya da pu ring San Agustin, kaybat na ning misang iti, makiabe tamu pu kening gazebo. Salamat pu. At potang alas 8, misunud ya pu ing kumpil, katlung kumpil karing kekatamung anak. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Kaybat ta pu migalmusal keni. Salamat pu.